Bu yıldağı video tırkagıştan olınan kadırlar. Kozan çitindegi bistede iki moşina berleşken. Birincisi svetoforunun kızıl tüsüne şıgıp, ikinci avtomobilge keli berle. Ondan son muzyka mektebi binasına. Neticede moşinadağı pasajırının selametliğine ziyan kilgen. Соңғы 10 айда Татарстанда 2760 жол халакаты келіп шыққан, 1000-нен артығы Қозанда. Аварияларда 256 кіші халак болған, 3000-нен артығы түрлі тән жарақаттары алған. Узған жыл білен шоғыстырғанда фажиғалар соны 8%-ға кемірек болса да, өлушілер артқан 5 кішіге. Исірік шоферлар арқасында 189 авария келіп шыққан, оларда 29 кішінің ғұмыры үзілді, 144-інің сәламәтлігіне зиян келген. Тезлекне арттыралар, каршы юлга чыгалар, кызганычка каршы юл кагыйдаларын бузалар, шуңа карата үчүлөр да көбүрөк. Соңгу 10 ай ичинде федераль трассаларда 326, түбөк юлларында 465, райондорунда 1969 фажига келип чыккан. Юл халакаттарынын 30% жеүлөрүнө бердиру. Резко келип тормознул инде. Мен несе айтайм да, шығып кеттим, корктум инде. Ничего, так тышып шофер гафу итенде. Но мына ктесе менде кашан зеленый свет зажжется, чыгабыз. Красный а бар тыгын. Эй, сейчас успею дилер да чабалар. Анда водитель тоже гаепли тугер, потому что он идет на скорости. Татарстанда ел башынан 790 жеулені бердіргенлер. Узган ел біле шоғыштырғанда 32 кішіге кемірек. Мұндай фажиғалерінің келіп шығуында жеулілер өзлері де гаепли де инспекторлар. Олар ел қағидаларын өтемей хам елна тиешілі орында орқылы шықмайлар. Балалар қатнашындағы халекетлер соны да кемеген. 289 ұшырақның 110-сында олар өзлері ғайыпле. Юл қағидаларын өтемегенлер. Кішілер бітін тоже ашыға қоядыр бітінді. Водитель де тоже ашыға. Емін бір-бірсін пропускат етмегі арқасында, мен кәрістім нашылай шынды әйбірлер бұла аварияларға шырылар. Күзету камераларын құйу юл қағидаларын бұзушыларына ашықларға ердем етеді инспекторлар. Әйтейік, ұзған 10 айда автобус паласасына кірінің 30 мүнден артық ұшырағы тіркелген. Қазір республика юлларында мінлеген күзету камерасы тұра. Келесі елда тоған 60-ны орнаштырға планлаштыралар. Индиля Хусейнова, Наиля Абдуллин, Яңа ғасыр каналы.